25 ҫул тата малалла. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ йӗркеленни кӑҫал 25 ҫул ҫитрӗ. 1994 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнӗ парламентӑн пӗрремӗш сессийӗ иртрӗ. Вӑл вӑхӑтра халӑх суйлавҫисен шучӗ 47 ҫын пулнӑ. Пӗрремӗш ыйтусенче мал ӗмӗтлӗ те хастар депутатсем председателе тата унӑн ҫумӗсене суйлас ыйтусене сӳтсе явнӑ. Патшалӑх Канашӗн иккӗмӗш пухӑвӗ 1998 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнчен 2002 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗччен пынӑ. Ҫак тапхӑра малтанах Чӑваш Республикин Конституцине йышӑннипе асӑнма пулать. Республикӑн тӗп докуменчӗ раштав уйӑхӗн вуннӑмӗш числинче ӗҫе кӗнӗ. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе пухусен шучӗ те историе кӗрсе пычӗ. Паянхи кун тӗлне халӑх Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен йышне улттӑмӗш хут суйланӑ. Асӑнса хӑвармалла, малтанах депутатсене тӑватӑ ҫуллӑха суйланӑ пулсан 2011 ҫултан пуҫласа вӗсен ӗҫ тапхӑрне пилӗк ҫула ҫитернӗ. Ҫак кун тӗлне улттӑмӗш пуху тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Палӑртнӑ тапхӑрта ҫӗршер саккун тата постановлени йышӑннӑ. Пӗр-пӗр саккуна йышӑнни, паллах, депутатсенчен килет. Анчах та маларах министерствӑсем, тӗрлӗ комитет ларӑвӗсем витӗр тухать. Патшалӑх Канашӗвӗн тытӑмне пӑхса тухас пулсассӑн паянхи кун тӗлне председателӗ Альбина Егорова, президиумра 11 ӗҫчен, комитетсен ертӳҫисем тӑваттӑн, пурӗпе вара Канашра тӑватӑ фракци. Депутатсен шучӗ 43 ҫын. Сессисем графикпа килӗшӳллӗн иртнисӗр пуҫне хӑш чухне депутатсем черетсӗр те пухӑнма пултараҫ. Ку вӑл пӗр-пӗр ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса памаллипе пулать. Патшалӑх Канашӗн пайташӗсен тӗп тӗллевӗ саккун кӑларакан орган ӗҫӗ-хӗлне уҫӑмлӑн кӑтартасси тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ку вӑл депутатсен кулленхи ӗҫӗ. Сесси епле иртнине ҫынсем тӳрӗ эфирта та курма пултараҫ. Ӑна валли Патшалӑх Канашӗн официаллӑ сайчӗ ҫине кӑна кӗмелле. Вара сӑмах юхӑмне пӗр-пӗр саккуна йышӑннине е ӑна тишкернине халӑх курма пултарать. Депутатсен ӗҫӗ-хӗлӗ тӗпӗ-йӗрӗпе халӑхпа йышӑннӑ. Виталий Иванов Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн улттӑмӗш пухӑвӗнчи депутачӗ. Ҫак мандата илме вӑл 2016 ҫулта суйлава хутшӑннӑ. Ҫитрӗм Госсовета, пӗрремӗш сесси. Ҫав залта пулман та эпӗ. Куртӑм ҫав пысӑк зала, кӑтартрӗҫ вырӑна. Кашни депутатӑн хӑйӗн вырӑнӗ пур, хӑйӗн карточки, хӑйӗн кресло. И ҫапла та ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Виталий Валерьевич палӑртнӑ тӑрӑх, сессие хутшӑнасси депутат ӗҫӗн чи пӗчӗк виҫи кӑна. Ытларах вара тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнса халӑх ыйтнине татса памалла тата общество ӗҫне хутшӑнма тӳр килет. Анатолий Ильич Кипеч юлашки кӗнеке ҫавӑн пек юлашки ҫыру. Сире вулама ҫак кӗнеке парнелесшӗн. И шкул валли те ачасене. И директора Тавтапуҫ питӗ пысӑкки. Хаваспах кӗнекесем Акӑ паян Виталий Валерьевич Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗн шкулӗнче вӗренекенсемпе парламент сехечӗ ятлӑ тӗлпулу ирттерет. Шкул саккисем хушшинче ларакансемпе мӗн вӑл парламент, бюджет, фракци тени мӗне пӗлтерет? Ҫак ыйтусем ачасене ҫухатса ямарӗҫ. Депутат итлекенсене виҫӗ ушкӑна уйӑрса калаҫӑва вӑйӑ ӑмӑрту мелӗпе ирттерчӗ. Пирӗн Канаш районӗ, пирӗн избирательный округ, Канашский шутланать, тӑватӑ депутат представлять тӑвать. Эпӗ, сирӗн слуга, Кемдин Сардинович Мифтахудинов, Петр Степанович Краснов и Юрий Алексеевич Попов. Конечно, вӗсем аксакалсем. Конечно, вӗсем Чӑваш патшалӑх Канашӗнче пысӑк вес иметь, завоевать турӗҫ. Нумай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Халӑхпа ӗҫле, халӑхпа та ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Халӑх умӗнче выступать та тума пултараҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра предприяти ертӳҫин тата халӑх суйлавҫин ӗҫне ертсе пыма еплерех-ши тесе ыйту ҫуралчӗ. Командировкӑсем те пулаҫҫӗ. Кунта та ӗҫлетпӗр, республикӑпа та. Кашни кун ирхине пырса ӗҫе пӗрремӗш пырап та рассматривать тӑвап депутатский запроссене, направленисене и уже сакӑр ҫитсен ӗҫпе. Основной ӗҫпе планерка ирттерсе направлени кашни инженера выездной бригадӑна направление парса малалла уже ӗҫпе заниматься тума пуҫлатпӑр. Ман шухӑшпа, основной депутатӑн ӗҫӗ вӑл вырӑнти халӑх ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Вот ҫавӑн пирки эпир ирхине тӑратпӑр, кунпа кун ӗҫлетпӗр и тӑрӑшатпӑр. Пурнӑҫа кунта, вырӑнта, пирӗн Канаш районта, избирательный округра малалла, малалла аталантарма. Халӑхӑн чун ыратӑвне патшалӑх ертӳҫисем патне илсе ҫитерекен, тӗрӗс йышӑну тӑвакан влаҫ сыпӑкӗн пӗр капмар турачӗ вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ тата унӑн депутачӗсем.